بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. Axini maremu lenki, o do masala ɲimme be giri kata xayi, ken ɲa ni xo seren nan kuna ti Alla tana ŋa. Silami an nan kuna ti Alla tana ŋa, ken kiteni manne. I be nda korosinde ɲa wo maxa kofoni ku noxon ŋa, an ga ɲini sere gebe ɲa ni i ga kuna ŋa, i ga ra ɲi kuna ŋa, i kuna ŋa ti Alla tana ɲa. Yogo ga ra ɲi kuna ŋa, i tini do Alla fare, me na ti do fare ke, yogo na ti do kammu ke, dimpaba ke be ga ri n cara, dimma ke be ga ri n cara, do Alkaba, manna yogo mu ga ga kuna ti modi ŋa, ma ga kuna ŋa ti i seriŋe ŋa walla i cerno ŋa. Kesu fil kappe ɲa ni, an ti telle silami an ga kuna ŋa ti an kaman tana ŋa. Allahu tabaraka wa taala ke be a ga ra n taga, ken bire an na tu nanti an ti telle an da ŋa an ga kuna ŋa ti fo tana a ke ŋa laga fe. Bawoni seren ga ra ɲi kuna ŋa, an kuna ŋa ti fo xore be ga maxa, ke be ga maxa, fi ŋa n xora maxa, an ce xunte ŋa ye, an kuna ŋa ti ke ɲa. Seren ŋa kuna ti ma, a kawanten ni ma. A ga kuna ti faba, a se xunten ni faba ya. A ga kuna ti modi ŋa, ma ga tu kuna ti i cerno ŋa, ma fo tana ŋa, a se xunte ɲa ni ke ŋa. Komen xa, silamin xa, fo nta maxa a ga n xoro, a ga n dara, an maxa Alla yi, tabaraka wa taala. Bire su, an ke ɲa ni, an ga ra ɲi sallini, an ga tini, Allahu akbar. Ken ŋuren manne, Alla an xoro fofo. Ken bire, Alla an na tu nanti a yan xoran ma, a yan xoran pabay, a yan xoran modi ŋa, a yan xor kammu ke, a yan ke su tagandanan xadi. Ken bire, an ti telle an da ŋa, an ga tina ŋa, Alla ke ŋa la ŋa tele kuna ti Alla tana ŋa. A ken xa an xora su, a nan do ke su taga. Ken bire, wa na tu nanti, nan kuna ti Alla tana, fil kappe ɲa ni, fare sallallahu alayhi wa sallam ti, من حلف بغير الله فقد أشرك. I be nda kuna ti Alla tana ŋa, an na tu nanti an fil kappe ŋollen deberi. Fil kappen xa, junubu be ga ni junubu xore ɲa ni. Fil kappe, a na aljana folla ke ɲa te kankane. Fil kappe, an jahannam folla ke ɲa wuɲinan kane. Fil kappe, a yi ɲa ni sebo ba ŋollen cuga bonno. Ken bire wa na duruxoto, wa na du tanga. Fil kappe ŋa wa na du tanga ti kunaŋe ŋa ti Alla tana ŋa. Faren xa sallallahu alayhi wa sallam, a ra ko ŋo daga nanti, من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Sere be an ga ra ɲi kuna ŋa, duruxotan nan kuna ti Alla, ma ke ŋa ntey, an na laxe laga. An na maxa daga junubu ti ŋa, amma baraje kita, bal an junubu xa ti ŋa na, junubu xoren xa ni. Ken bire, axini, maremu, wa na wo kilun toxo, kumeni, nan kuna ti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, fil kappe ɲa ni. Nan kuna ti xarmele kanne ɲa fil kappe ɲa ni. Nan kuna ti kammu fil kappe ɲa ni. Yogo ga ra ɲi kunan xa na ti do wo gere laxsara ke be salli, do wo gere salfana ke be salli. A su ni fil kappe ɲa. Silami, komen ga ra kuna ti fo tana Alla ke ɲa ga feta, an na tu nanti an fil kappe ŋollen deberi. A wo jiban kamma nan tubi katan kama ŋa tabaraka wa taala. Sere be xa an nene nda ku kuna ŋumeni, an nene ndigi demwa. An ga mula nan kuna, an nene n xosan jamba, an daga kuna ti Alla tana ŋa. Manni fono no ŋa an ga n xawa konŋo. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ro wo tonŋo, nanti sere be a ga ra kuna ti Alla tana ŋa, an nene ɲa giran jamba, ken bire an nanti la ilaha illallah. Xo sahabani ŋa, i ga ɲi finironi silamaxu ŋa, dimma be ridwanullahi alayhim. Ken ɲi mununi ɲa ɲi maxa, ken kane i ga ɲi batta, i ga ra ɲi kunaŋ, i kunaŋ ti ku mununiya, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti sere be ga ra kuna ti Lata, i muno ɲa ni ga ɲa batta, jahil gankaxu ŋa, Uzza muno ɲa ni ga ɲa batta, jahil gankaxu ŋa, fare ŋa alayhi salatu wassalam, a ti sere be ga ra ɲi kunaŋ ŋa, a xo sumu ŋa a ti billata wal Uzza, ken bire ken kama nanti la ilaha illallah. Ke na ɲa ke kunaŋe da ŋa, ma ke junubu ɲaŋe da ŋa, al kafara. Ken bire fare ŋa alayhi salatu wassalam, a fegere wo tonŋo ke ya, sere be nene ga ra futundi, an kuna tamma, man kuna tampaba, man kuna ti fare ɲa alayhi salatu wassalam, man kuna ti fo tana ɲa, Alla ga fe, al kafara ŋa ni ke be ken ni an nanti la ilaha illallah. Yo, wo do xana sigere. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم.